Bonjour, chers internautes de This Week News Mauritius. Zordi, pou linterview de la semenn, nou ena avek nou enn charmante madam, enn madam aux multiples talents, notaman Anjali Awaldar. Anjali Awaldar, bonjour. Bonjour. Prezant oumem a lodians de This Week News. Ok, mo apel Anjali Awaldar, me boukou dimoun konn mwa kouma Anju. Mo ena 46 an. Mo enn mama bien fier de de gran zanfan. Mo garson 25 an, mo tifi ena 20 an. E avek, ben, dan le 46 an d'experians, mo'nn fer boukou zafer. Donk, a lot related to lindistri de la nouritir, marketing, sales, artifacts, trading, and resaman, depi Covid, mo ti anvi kiksoz de boukou pli profon. Donk, mo'nn fer mo kour dan life coaching e Reiki, which is another form of, you know, healing, traditional. Donk, voilà, donc je porte beaucoup de chapeaux dans ma vie. Zisteman, ou lapros e stati profesionel miltidisipliner, si mo kapav dir, li fer ou vinn enn fam or pair. Kouma ou finn aki sa bann konpetans la? Ou bizin tonbe. Ou bizin tonbe boukou fwa, ou gagn dimal boukou fwa, me le sikse, se zame defini par your name, le power ou kas. Le sikse, toultan mo dir, se sak fwa ki nou tonbe e nou ena nou lame lipie dan sa labou la, me nou ena enn fors mantal pou nou remet sa lame la dan sa labou la mem, nou releve, nou dir, "Ok, nou pou not give up, nou pou kontigne." Alor, le parkour, ça a été un parcours de beaucoup de émotions. E li pa pou mwa, li pou tou dimoun so lavi. Nou ena bann bon moman, bann move moman. E sak challenge ki nou gagne, mo panse, li vini pou nou aprann kiksoz de lavi. Donk, on a besoin d'être ouvert aussi sur la vie et de voir, pa get challenge la kouma enn ayo, kouma tou Morisien dir, leve gramatin, ayo. Non, se pa ayo. Eski zot bizin leve gramatin pou kont 10 000 blessings ki zot ena? Non, me selman letr imin pou toultan get zis sa enn problem ki nou ena la. Me komie dimoun leve gramatin, bien, inn bien dormi, ena delo dan so lakaz, ena enn zoli soley, ou mem pena soley, ena lapli, lapli la osi bon, zot pe al travay, zot ekout enn zoli lamizik on the way. Why get up in the morning with a negative feeling? Parski sa negativite la pa pou amenn zot lwin. Zot pa pou reysi konpran lavi in all its essence. So, I am where I am here today, se parski mo'nn travers tousala. E mo pa parfe. J'ai jamais dit and I will never claim ki mo parfe. Mo ena mo bann defo. Mo'nn fer mo bann prop erer. Me mo'nn aprann par sa. E le swa azordi, se pe inport seki mo fer, mo pou gard enn sourir, mo pou gard enn atitid de pozitivite pou pouvwar de bouze an avan. Businesswoman, life coaching, eski li fasil port tou sa bann sapo la anmemtan e ki bann kontrint ki ou'nn kapav vinn fer fas dan lavi? Pa mal de kontrint. Donk, deza, kan mo'nn koumans sa biznes pwason la, dimoun ti pe dir, "Ah, be Madam Awaldar inn vinn marsan pwason." Me fransman, onetman, mo'nn fer enn travay dir, onet, e mo pa'nn tal mo lame, mo pa'nn demann personn kiksoz. Me il y a toultan se zizman de la sosiete ki parski mo enn tel, savedir mo pa kapav fer enn zafer. Erezman, mo ena enn mantal ase solid, ase for, e mo pa viv mo lavi dapre seki dimoun pou dir. Parski mem mo enn dimoun parfe osi, dimoun la toultan pou dir. Alor, e se petet enn mesaz osi a dot fam, pa viv zot lavi dapre seki dimoun pou dir. Donk, mo'nn fer sa karyer la 5 an, ziska ki lane dernier, mo'nn vann biznes la. Ti ena enn ti desire pou vreman konpran lavi an antie, pli konplex e boukou de why, kifer, kouma. E se sa ki pous mwa lor coaching. Inisialman, se te le coaching pou mwa, to better understand myself, kouma mo servo fonksione. Reiki healing osi, parey. Se te maybe just another way pou mwa to heal myself. Me the challenges would be one, just to name a few. Apre, mo fer, bon, bann desizion, bann move desizion. Me kan mo fer enn move desizion, ou ena zis de swa. Swa ou asim li e ou bouz devan, swa ou res kot ou'nn ete e lerla ou pa pou ena enn growth. There are two things in life, a growth mindset and a fixed mindset. The fixed mindset, zame li pa pou evolie. Li anvi leve toulezour ek mem zafer, mem prinsip, li anvi trouv so lavi enn sertenn routinn. Me change is constant. Regard le jeu de mots. Parski life is always changing. Nou le, nou pa le, zanfan la, grandi, zot ale, travay ki ti ena lane dernier pa parey la. L'être humain, twa, mwa, ki nou ti ete lane dernier ek zordi, are we the same? Non. Nothing is the same. Nothing is constant. Me selman dimoun la, li anvi toultan enn pattern. Lavi n'est pas ça. Donk, il faut bien comprendre. Donk, mo'nn aprann par mo bann erer, difisil, me selman, j'assume. Donk, this is one way to, you know, move forward. Si on ne voit pas la réalité telle quelle, nou pa pou bouze dan lavi. Zisteman, antan ke fam antreprener, kouma ou konsilie ou rol de mama e fam o fwaye an mem tan? C'était tough, c'était dur, mais je suis une maman très fière et I've also been a very dedicated wife. Donk, pou mwa, j'ai cette kote fam ki, mem mo ena enn travay, sa pa anpes mwa kwi, bwi, netwaye, kouma nou dir an kreol. Pou mwa, se enn plezir de kwir. Pou mwa, se enn plezir ki mo bann zanfan pe asize, pe manz enn bon manze. Donk, le mindset aussi a changé maintenant. Malheureusement, avec le empowerment de la femme, nou pous lafam pli o, mais il y a aussi un paradoxe, quelque chose qu'on perd. Fam la pou dir, "Wi, be mwa osi mo travay aster, be mo pa gagn letan kwi." Me sa, se enn swa. Se pa parski on est femme, sa vedir nou bizin kwi. Se enn swa dapre kouma nou grandi. E mwa, mo mama sorti Lenn, mo papa morisien. Donk, mo ne ek sa bann valer kot li inportan. Zame mo pa lager pou legalite de om ek fam, parski toultan mo dir, zom la kapav fer seki li, li bizin fer pou al deor pou ras sa manze la. E fam la, elle va toultan être the foundation de la maison. Peu importe, li travay ou pa, li pa travay osi, me fam la ki tenir sa leker lakaz la. Alor, si li travay, tan mie, me si li pa travay, se deza enn travay dan limem. Parski zordi zour, tou dimoun kone difisil gagn madam pou travay lakaz, me pou pas balie, kwi, bwi, tou sa, li, it's a lot of effort. E apre tou sa bann award ki ou'nn rekolte, tou sa bann distinksion ki ou'nn gagne la, what next? There's a lot next. Me a lot dan sans pa, koumsi kan on est plus jeune, nou ena boukou dezir, ena boukou zafer ki nou anvi fer. E avek sa parkour ki mo'nn fer la, aster, bann dezir la vinn mwins, me li vinn pli inportan. Alor, I've always been adventurous, kontan vwayaze, et cetera. Sert, sa se enn zafer ki mo anvi fer, me mo panse personelman, le swa ki mo'nn fer mwa zordi, eski ou ena lape in you? So, for me, this is a priority. Am I happy? Am I peaceful? E kas, nou tou dimoun dir, kas pa fer le boner. Me sert, nou bizin kas la. Lavi la inn vinn dir, linn vinn ser, linn vinn difisil. Nou tou bizin travay. Me petet ki nou kapav sanz nou apros. Mo loto bien vie, 10 an. Mo anvi sanz li. Me se kiksoz ki mo bizin korize ek mwa mem. Mo dir, be loto la, li pe amenn mwa lor pwin A a B. Li pe amenn mwa li loto la, li fine, li pena problem. Sof ki parfwa, se nou dezir ou lezan otour dir, "Non, me Hyundai la pa bon, mo ti anvi enn BM aster." Be, ki li enn Toyota, ki li enn BM, ki li enn Range, li pou amenn nou dan mem direksion. Me sa osi, se kiksoz ki nou bizin travaye. Donk, ma filozofi, se be happy, understand and be grateful seki nou ena. E mo pri pou et an pe, sa, y a pas de prix. Donk, mo pa pou fer tou kalite koustik ki pa neseser pou mwa, si li pa fit in dan sa ti kare of peace. Eski nou pe trouv Anjali Awaldar pe fer lapolitik dan kelke tan? No, it's not my cup of coffee. Je pense que certes, il y a des femmes qui sont bien douées, mais c'est quelque chose qu'il faut aimer. Moi, je suis quelqu'un of an empath, very compassionate. I don't like to judge people. Et je pense que je vois tout le monde like being equal envers l'un de l'autre. Donc, je préfère faire mon travail avec Rotary. Je préfère faire mon travail aussi avec Empower. Il y a deux NGO avec qui nous travaillons. Me mwa mem, mo rapor a sa, seki mo kapav fer, mo fer. Me lapolitik pa pou mwa. Kouma ou trouv lapolitik a Moris e sirtou reprezantasion bann fam dan lapolitik? Ena boukou progre mintnan, konpare a 10 an de cela, ena boukou plis de fam ki vreman interese. Me deza, pou koumanse, se sa mantalite zom la ki bizin sanze. Parski nou ena bann ka, de toutes les façons, ki nou trouve, ki, parski li enn fam, swa li ena enn konportman, enn teni ki li oblize mete, parski li enn Indien, li bizin met enn sari, ou parski whatever. Donk, deza, ena enn zizman lor sa. Deziem, se lafason ki lom pe get lafam. Il n'y a pas eu beaucoup d'évolution, allons dire, dans quelques départements à Maurice. Ena bann zom ki touzour get enn fam, e sa, enn fam, sa, li pa pou kapav. Donk, deza, le respe a bizin sanze. Si enn fam kapav roul so lakaz, so fami, travay, e li interese ek politik, li kapav fer li. Me les femmes aussi, je dis pas les femmes sont parfaites, loin de là. Bann fam osi, zot bizin kone, kan zot pe rant dan politik, ki vre desizion kifer zot pe rant dan politik? Eski se pou le karyer ou eski se vreman pou servir? Alor, ke se swa lom ou fam, toulede kapav fer politik equally, at an equal level, me quel est le but? Eski vreman zot ena sa dezir to bring a change? Et moi, j'aimerais voir ça plus dans la politique. Se vreman trouv enn sanzman. Vire tourne, pa mem zafer, me de vraiment voir le changement. Et pas que kote infrastructure de l'île, mais que les gens, nou trouv enn dekadans dan les jeunes. Pena sa valer la, nou ena boukou problem ladrog ek les jeunes, ena boukou problem de bullying, et cetera. Me wi, nou deza ena enn popilasion ki pe vinn pli vie. Aster nou ena enn pli tigit zenn. Eski nou pou empower sa bann zenes la, pi pou ki zot kapav pran sa bar la demin, labar koumsi pou tini, ou eski nou pou les zot ale? Donk, mo panse ena inpe konsantrasion ki bizin fer lor sa bann zenn la, e aprann zot bann vre valer. Et je trouve aujourd'hui, malheureusement, il y a beaucoup de jeunes ki pena sa konfians, ki boukou frustre, parski toulede paran pe travay. Donk sa bonding lakaz la pena, sa dialog la mem pena. Enn minis pa pou kav, li, demin, dir li kot li'nn fote, ki so fot, kan travay la osi pa pe fer lakaz. Foundation la vinn lakaz. Apre, lerla bann lezot problem, les politiciens peuvent s'occuper. Donc, ça c'est un peu, you know, I can go on and on talking about it, but these are a bit my views. Zisteman, ki bann defi mazer ou panse bann fam fer fas de nos jours? Le jugement. Le jugement, et elles ont peur de ça. Et il y a beaucoup, bann zoli fam ki mo zwenn, me kelke par, zot pena sa konfians la an elmem. Me sa, se kiksoz, again, you know, se atraver life coaching, Reiki, ki mo'nn aprann boukou de soz. Se pa enn zoli linz kot enn top magazin ki pou fer mwa paret pli zoli, ou enn sak mari ser, ou enn soulie mari ser, se pa sa. Se letr imin, se mwa. Ki mo pe koze, ki mo pe panse, kouma mo marse. Linz la, mo kapav met enn goni osi lor mwa, fason parle. Sa osi pou vinn enn fashion. Donk, se pa sa ki kont, me je pense que les femmes aussi, il y a tellement de pressure dans la société, alor, li anvi fer tou parfetman, de peur d'être jugée. Donk, il faut pas faire ça. Il faut be true to yourself and walk whatever your life. Fer seki bizin fer. Ne pas être coincé dans ce jugement de l'autre. Angelie Awaldar, enn ti mo de la fin, enn ti mesaz petet pou le fam dan lasosiete, sirtou enn sosiete domine par lezom. Wi, kelke mesaz mem. Alor, premierman, kone kouma pou kontan zot mem avan. Parski nou, nou osi grandi dan enn sosiete kot nou santi nou redevab, ou nou grandi enn fason kot nou toultan bizin fer tou zafer pou lezot dimoun. Alor, premie soz, se pran enn ti rekil. E zot bizin konn nians, hein, mo pa pe dir zot be selfish, aster get zis pou zot, non. Me li inportan ke toutes les femmes se respectent et s'aiment. Deza sa, premierman. Dezieman, olie ki nou konpar nou avek X, Y, Z, ki nou aret konpar akoz relizion, ou kas, ou status dan sosiete, me vreman plis vinn par rapor a et solider. Parski tou bann fam, pe inport le kous koumsi sosial, nou tou ena plizoumwin mem responsabilite. Alor, les nou get bann fam vreman dan enn fason onet, kouma mo kapav ed li ou kouma mo kapav fer pou donn li enn sipor, olie d'abes lezot dimoun. Le kritik, li vinn tro fasil, bien fasil toultan nou pou trouv enn defo dan lezot dimoun. Me nou bizin osi pran letan pou apresie ki nou ena. E nou ena enn sel lavi, toultan mo dir, donk nou viv sa lavi la bien. Vwala, chers internautes, nou finn ariv a lafin de nou interview. Stay tuned lor This Week News Mauritius.